dok tua mata nomor tua de bata. Diasido tong ni rohana. Di napasa rohot kita. Di partikian nauli, partikian na dengganon. Ngaing nung jongjok kami marnatapak. Ima pinopar niyo punami raja toga manurung. Nagabei. Hobar tugokod doho jow-jow ni hasuhuton rajai sitorus. Di bahini rodo hami dison mabuat tangyang nami tua mata nomor tua de bata di ulauta di bagasas sadarion. Na perjolo doholon nami ma tu pengantin. Masih bisa berbahasa Batak? Masih, tak bisa ya? Ngerti ya, kalau ngerti, Kalau ngerti. kurang-kurang. Jadi inilah hari yang bahagia. Ya, di sini hula-hulamu semua menghadiri acara pernikahan ini. Kami dari hula-hula menitip pesan. Jagalah boru kami ini di dalam keluarga. Bimbing dia. Dengan doa kami hula-hula, semoga menjadi keluarga yang langgeng dan sakinah. Di bahini, marhite haroronami di partikianon. Tangiang nami hubuak kami do ulos nagajang, ulos sitoro rabu, dohot ulos nahapal. Pita-pita nami tu amata nomor tua de bata. Gajang matong barita gabe, gajang matong barita horas, di keluarga ni hela nami do boru nami tujuluan ni Aryon. Asa songop pangidoa tua mata nomor tua de bata, tua lata tua sikoru di dolok ni purba tua, tua anak mahamu tujuluan ni Aryo tua boru dongamu mai hot sahat tuna saur matua. Batu tu raja nami. Diakka perdalanan di parngolu-ngoluon, dohonon nami masongon hata ni nama tuai, tuhamuna. Pinatikon huzur mani dong di tapian. Manak tu dia hamu mangalaka. Hela nami doh boru nami. Di sima hamu dapotan persaulian. Gohan nami asal lomak sili juang lomak sobinabuan. Tuk tu dia hamu mangalaka. Hela nami doh boru nami. Hot matong diganup akka persaulian. Laos ulos sitoro rabu mau tuju don nyarion. Tangyang nami sayang giat ma marpinopar hamudiana. Marpinopar mahamu diboru dongamu mayatong masisukunan. Di bahini ulus na hafal. Tangyang nami tu amata nomor tua de bata. Asa ditabay de bata ma hafal ma ak holong na. Manggonggomi parsaripeon ni hela nami dohot boru nami. Di bahini asima rohani amata de bata. Sahat matutu nauli. Sahat maladenggat di ulauta di bagasas sadarion. Gohan nami basahaton nami uluson. Songod dalatang yang nami sahat main nasolu sahat masahan isolu sahat tupotean sahat mahamu leleng mangolu hela nami dot boru nami udur mahitau sude tupanggabean nang tupar horasan. Wah adong dope mana bay